Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan kita, khasnya yang berkaitan dengan Ramadan, dan lebih khusus lagi tentang qiyam Ramadan. Lihat muka surat 36. Lihat buku ini, Semat Ramadan atau Puasa Ramadan Sempurna dan Berkesan, bermula halaman 36. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, sekali lagi Ustaz akan bagi pencerahan pagi ini 45 minit tentang qiyam Ramadan, dan setengah jam kemudian lebih kurang menjawab lebih kurang 5 soalan para jemaah, kemudian diikuti dengan doa, dan kuliah online berakhir. Oleh sebab itu, Ustaz tidak akan baca buku ini, cuma bahagian demi bahagian Ustaz akan beri pencerahan secara bebas. Tapi insya-Allah tidak lari dari apa yang tertulis. Okey. Qiyam Ramadan. Puasa seseorang tidak akan sempurna kalau hanya sekedar siam. Siam itu puasa pada siangnya. Andai kata siamnya, puasanya pada waktu siang tidak diikuti dengan qiyam. Qiyam itu maknanya bangkit malam, yang dipanggil dengan qiyam Ramadan. Qiyam Ramadan makna asalnya mendirikan malam-malam Ramadan dengan ibadat, seperti salat, tarawih, witir, dan lain-lain. Tadarus, sahur, semuanya dapat diklasifikasi atau dikategori sebagai qiyam Ramadan. Ganjarannya sangat besar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih muttafaqun alaih, maknanya hadis yang diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran daripada Allah di akhirat nanti, niscaya Allah hapus segala dosanya yang telah lalu. Itu kelebihannya qiyam Ramadan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Hadis yang derajatnya hasan. Yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i. Apa kata Nabi? Inna Ramadana syahrun faradallahu siyamahu wa inni sannamtu lil muslimin qiyamahu. Bulan Ramadan itu adalah bulan yang Allah wajibkan berpuasa ke atas setiap muslimin. Dan aku tambah agar mereka qiyam pada malamnya. Jadi qiyam Ramadan ini datangnya dari Nabi. Kalau kewajiban puasa siang Ramadan itu dari Allah. Dan aku menyunatkan mereka melakukan qiyam pada malamnya. Lalu apa kata Nabi? Faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja minadh dhunub kayaumi waladathu ummuh. Andai kata seorang muslim atau muslimat puasa siangnya, qiyam pada malamnya, maka keluarlah segala dosa dari diri orang tersebut sehingga dia begitu berakhir Ramadan bagaikan bayi yang baru keluar dari perut ibunya. Bersih. Itu sebabnya mengapa 1 Syawal dipanggil dengan Idul Fitri. Kembali kepada fitrah, maknanya kembali kepada suci. Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari sebagai tambahan. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan suci, bersih, tanpa dosa. Macam itu, umat Islam akan perolehi ganjaran daripada Allah apabila dalam Ramadan siangnya siam, puasa, dan malamnya qiyam. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Cuma pagi ini kita ingin jelaskan apa makna qiyam Ramadan. Bersungguh-sungguh pada 10 Ramadan yang terakhir. Hadirin dan hadirat. Walaupun pada malam-malam Ramadan itu semuanya adalah istimewa, punya kelebihan setiap malam dalam bulan Ramadan. Namun bila dibanding-bandingkan 10 pertama ke, 10 akhir ke, 10 yang di tengah ke, maka 10 yang terakhir itu yang paling hebat. Karena pada 10 terakhirlah malam yang paling istimewa Lailatul Qadar akan diturunkan oleh Allah. Lailatul Qadar tidak turun pada 20 pertama. Pada 10 terakhir. Disebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha, apabila masuk saja 10 Ramadan yang terakhir, baginda akan hidupkan malam-malamnya. Baginda akan bangun ahli keluarganya. Dan baginda cerutkan ikatan kainnya, yaitu kiasan. Baginda sudah tidak lagi bergaul suami istri. Karena fokus kepada ibadat 10 Ramadan terakhir. Semua kita tahu kelebihan tentang Lailatul Qadar. Allah berfirman
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Maknanya ibadat kita di malam itu dilipat gandakan oleh Allah. Lebih baik, bukan sama dengan. Khairun, better daripada kita beribadat 1000 bulan. 1000 bulan itu bila didapatkan bulan atau didapatkan tahun, dia akan jadi lebih kurang 84 tahun. Allahu Akbar. Oleh sebab itu, ibadat yang paling utama bagus untuk kita lakukan pada malam-malam Ramadan. Dan lebih khusus lagi 10 Ramadan yang terakhir, apa yang disebut dengan i'tikaf. I'tikaf 10 Ramadan yang terakhir. Apa makna i'tikaf, Pak Ustaz? Berapa hari i'tikaf sewajarnya kita lakukan? Coba lihat muka surat 40. I'tikaf menurut bahasa maknanya menekuni sesuatu atau menahan diri dari sesuatu. Apakah dalam perkara yang baik atau buruk. Menekuni sesuatu, menahan diri dari sesuatu, apakah dalam perkara baik atau buruk. Itu i'tikaf menurut bahasa. Sebab orang-orang penyembah berhala yang begitu khusyuk di hadapan berhala-berhala mereka dengan tangan begini, atau orang-orang Kristian di depan patung Maria ke Yesus ke menurut mereka, itu namanya i'tikaf. Tentu saja itu semua tidak baik, itu syirik. Kita bahas dulu i'tikaf menurut bahasa. Sama dengan sunnah. Menurut bahasa, sunnah itu mempelopori sesuatu amalan sama ada baik atau buruk. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang mempelopori sunnah yang baik, lalu followersnya mengikuti, maka dia yang mempelopori dapat pahala. Selain pahala, dirinya juga diri orang-orang yang follow apa yang dia ajar, dengan tidak dikurangi sedikit pun. Tergantung dia mengajar Quran Sunnah ke, seperti yang sekarang kita lakukan. Yang mengajar itu layak mendapat ganjaran, berapa banyak followersnya yang mengamalkan sebagaimana yang dia sarankan. Demikian sebaliknya. Man sanna sunnatan sayyi'atan, siapa yang mempelopori suatu sunnah-sunnah yang tidak baik, selain dia dapat dosa, dia juga dibebankan dengan semua dosa yang dilakukan oleh followersnya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Itu sebabnya hati-hati bila kita share YouTube yang bukan-bukan. Kalau YouTube yang kita share kepada grup atau saudara mara kita
ternyata yang baik-baik, ada Qurannya, ada sunnahnya, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita akan dapat ganjaran yang banyak. Demikian sebaliknya, apabila YouTube yang bukan-bukan kita share, nah tanggunglah. Bukan sedekah jariah, tapi dosa jariah. Bukan pahala yang kita dapat, tapi dosa orang-orang yang follow awak punya syekh. Kena tanggung. Berbalik kepada i'tikaf. I'tikaf juga seperti itu, macam sunnah. Cuma i'tikaf ini menekuni sesuatu, menahan diri, tidak banyak kita pelbagai tekun, ada yang baik dan ada yang tidak baik. Tapi bila kita menekuni masjid pada waktu-waktu tertentu untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan salat, dengan doa, dengan baca Quran, dengan zikir, baca buku agama dalam masjid, semata-mata dengan tujuan untuk mendapat pahala dari Allah, itu namanya i'tikaf yang baik. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Al-Quran tentang i'tikafnya penyembah-penyembah berhala. إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. Nabi Ibrahim bertanya kepada bapaknya, Azar. Ingatlah ketika Ibrahim bertanya kepada bapaknya, juga kaumnya penyembah berhala. Patung-patung apakah yang kamu tekuni beribadat sambil beriktikaf kepadanya? Nah, ini iktikaf yang tidak baik. Al-Anbiya 52. Adapun iktikaf menurut istilah agama Islam ialah menekuni atau menetapkan diri di dalam masjid. Syaratnya dalam masjid dengan niat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita salat, kita baca Quran, kita zikir, kita istighfar, kita baca buku-buku agama, dan kita tak keluar dari masjid. Itu namanya i'tikaf. Pak Ustaz, i'tikaf ini ada ke dalilnya dari Nabi atau dari Allah? Lengkap kita bawa dalilnya. Al-Baqarah 187. Apa kata Allah? وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Janganlah kamu campuri mereka. Jangan kamu mengadakan hubungan kelamin dengan istri kamu. Itu maksudnya. Sedangkan kamu sedang i'tikaf. Ada kata-kata wa antum aakifun. Kita disuruh supaya menggauli isteri dengan baik. Tapi ingat, ketika i'tikaf, jangan mengadakan hubungan kelamin dalam masjid. Ini dikuatkan lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Aisyah, istrinya. Kana ya'takiful ashral awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Muttafaqun alaih. Hadis riwayat Bukhari Muslim, muttafaqun alaih. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila masuk saja 10 Ramadan yang terakhir, beliau pun i'tikaf sampai baginda wafat. Menjadi amalan terus-menerus.
sejak i'tikaf dianjurkan sampai baginda wafat. Setelah baginda wafat, diteruskan oleh isteri-isteri baginda. Nah, ini memberi isyarat. Wanita juga boleh i'tikaf. Ini buktinya, isteri-isteri Rasul juga i'tikaf setelah baginda wafat. Ini tidak bermakna i'tikafnya isteri hanya bila suami telah meninggal. Bukan. Apabila suami masih hidup, pergilah i'tikaf bersama. Atau paling kurang, minta izin pada suami untuk i'tikaf. Itu mesti. Suami izin, pergilah. Cuma Ustaz ingin jelaskan sedikit di sini. Banyak orang yang salah faham. Salah faham dalam hal apa, Pak Ustaz? Terdapat hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Tidak ada i'tikaf. La i'tikafa illa fi salasati masajid. Tahu kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah dan Masjidil Aqsa. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Berdasarkan hadis tersebut, ada ulama yang berpendapat i'tikaf tidak boleh dilakukan kecuali pada 3 masjid saja yang disebut oleh Nabi. Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah dan Masjid Al-Aqsa di Palestin. Coba dengar pandangan ulama fiqh. Ustaz bersyukur karena dulu untuk master Ustaz ambil perbandingan ilmu fiqh. Jadi kita belajar semua mazhab tentang satu-satu masalah. Kata jumhurul fuqaha, majoriti ulama fiqh kata, memang betul hadis itu sahih. Tapi pemahamannya Nabi ingin menyatakan afdaliyah sebagaimana pandangan Allah yarham Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, mantan mufti Arab Saudi. Apa makna afdaliyah? Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin menyatakan di 3 masjid itulah i'tikaf yang paling afdal. Ini tidak memberi isyarat tidak boleh i'tikaf di masjid-masjid yang lain. Memanglah, mana yang boleh lawan? Masjidil Haram Makkah yang 1 kali salat sama dengan 100,000 kali salat. Mana boleh lawan Masjid Nabawi 1 kali salat sama dengan 1,000 kali salat. Mana boleh lawan Masjidil Aqsa di Palestin, sekali salat sama dengan 500 kali salat. Ada riwayat lain 250. Keistimewaan itu tidak ada pada masjid negeri Selangor. Masjid itu tidak, atau kelebihan itu tidak ada pada masjid negara yang berada di ibu kota Kuala Lumpur. Kelebihan itu tidak dapat di Sabah, di Sarawak, di Johor Bahru, di Kota Baru, di Penang, di Perlis. Tak ada. Yes, itu maksudnya. Oleh sebab itu semua imam mazhab yang 4 berpendapat boleh.
i'tikaf di mana-mana masjid. Malah kata Imam Asy-Syafi'i, kalau tempat itu sudah ditetapkan sebagai tempat salat berjamaah di satu taman ke, di satu qarya ke yang dipanggil surau, yang tidak ada salat Jumat pun, kata Imam Asy-Syafi'i, sah untuk i'tikaf. Itu sebabnya cara memahami hadis ada dua. Pertama, tekstual. Yang kedua, kontekstual. Jangan kita tengok hanya teks, tidak ada i'tikaf kecuali 3 masjid, lalu kita ambil kesimpulan selain 3 masjid itu tidak ada i'tikaf. Tunggu dulu. Anda orang yang punya pandangan, silakan. Tapi hormatilah pandangan orang lain. Ustaz dapati setengah-setengah jemaah ustaz juga ada yang punya pandangan macam itu. Karena dapat guru yang agak keras, dia lihat hanya zahir hadis. Padahal memahami hadis bukan begitu caranya. Ada yang dipanggil dengan kontekstual. Coba dengar apa yang Nabi sebut ketika sahabat yang disuruh untuk pergi ke Bani Quraizah, Abi Zuhur, jangan kamu salat asar kecuali bila dah sampai di Bani Quraizah. Akhirnya para sahabat berbelah bagi. Masuk waktu asar, dalam perjalanan belum sampai, ada yang salat. Ada yang tak salat. Karena teks ucapan Nabi, jangan salat kecuali sampai di Bani Quraizah. Begitu mereka balik, kata Nabi, dua-dua kamu betul. Biar lembutlah sedikit dalam mengambil pengajaran. Jangan ikut keras sebagaimana kerasnya Tuan Guru. No. Jangan juga ikut Tuan Guru yang longgar, terlalu longgar. Kita ini ummatan wasatah. Senantiasa pertengahan. Okey, itu sekedar tambahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dulu setiap tahun Ustaz buat i'tikaf. 10 Ramadan terakhir. Atau paling kurang hari-hari ganjilnya. Alhamdulillah, ramai yang ikut. Tapi minta maaf tahun ini, sebagaimana Ustaz sudah umumkan, pertengahan Ramadan Ustaz akan berangkat ke Tanah Suci untuk umrah. 15 Ramadan, 5 hari pertama itu di Madinah, dan 10 terakhir itu insya-Allah akan berada di Mekah. Insya-Allah diberi oleh Allah kekuatan untuk i'tikaf. Mohon doa. Mudah-mudahan semuanya berjalan lancar dan selamat. Insya-Allah Ustaz tolong doakan semuanya para jemaah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan, kesihatan juga untuk berbuat qiyam Ramadan, i'tikaf semampu yang boleh. Ingat ya, Lailatul Qadar tidak hanya turun di Mekah. Mungkin Lailatul Qadar diperolehi oleh orang Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura. Sebab Allah Subhanahu wa taala tak pernah menetapkan di mana Lailatul Qadar itu akan diturunkan. Bukan di mana, tapi kapan, bila. Itu disebut oleh Nabi, yaitu 10 Ramadan yang terakhir. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Bila ditanya berapa hari Pak Ustaz kita sepatutnya i'tikaf? Kalau amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau i'tikaf 10 Ramadan yang terakhir. Pada malam 20 maghribnya baginda masuk i'tikaf dan baginda tidak keluar kecuali pada pagi hari raya. Setengah riwayat malam hari raya setelah masuk maghrib, hari terakhir Ramadan. Itu amalan Nabi. Bukan bermakna Nabi tak keluar-keluar, keluar. Untuk makan, untuk ke toilet, untuk uduk balik, untuk buang air, keluar. Itu namanya keluar yang diizinkan, keluar yang dibenarkan. Atau ada keperluan-keperluan tertentu. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah i'tikaf. Lalu datang Zainab istrinya, minta supaya dibawa ke pasar untuk belanja sesuatu. Baginda keluar, antar Zainab. Selesai, bawa Zainab balik, Nabi sambung balik i'tikafnya. Itu maknanya. Bila kita keluar, kita boleh masuk balik tapi renew kita punya niat i'tikaf. Itu di antara gambarannya. I'tikaf beberapa hari. Lihat muka surat 42. Tidak dapat dinafikan bahawa i'tikaf selama 10 hari 10 malam sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah cara i'tikaf yang terbaik. Kita tak nafikan. Paling lengkap dan paling sempurna. Namun demikian, jika kita tidak atau belum mampu berbuat demikian, maka kita dibolehkan melakukan i'tikaf sekedar termampu. Ini poin. Sebab Ustaz sebut di sini, ketahuilah, terdapat beberapa prinsip dalam Islam. Prinsip apa Pak Ustaz? Pertama, perintah agar bertakwa kepada Allah berdasarkan kemampuan. I'tikaf adalah salah satu ciri ketakwaan. Tapi perintah daripada Allah agar bertakwa, hendaklah bertakwa sesuai dengan kemampuan. Coba lihat surat At-Taghabun ayat 16. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sekedar kemampuanmu. Ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak bebankan seseorang kecuali apa yang dia termampu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Bila aku suruh kamu buat sesuatu, buatlah oleh kamu sesuai dengan apa yang kamu termampu. Nah, sekarang kita tak mampu buat 10 hari 10 malam. Boleh tak Pak Ustaz, kami buat hanya malam-malam ganjil saja? Malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, malam 29? Boleh. Kalau itu yang awak termampu. Boleh tak Pak Ustaz, bila kami i'tikaf malam saja, maklum siang kami bekerja? Boleh. Sebab Ustaz tahu, keadaan kita di Nusantara, Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, mungkin selatan Thailand, tidak sebagaimana Arab Saudi. Di Arab Saudi, setahu Ustaz, 10 Ramadan terakhir adalah public holiday. Public holiday. Kita masih bekerja.
Oleh sebab itu orang-orang sana apabila ingin iktikaf, sebagaimana iktikafnya Nabi, 10 Ramadan yang terakhir, no problem. Kita tidak public holiday. Siang kami kerjalah Pak Ustaz. Boleh tak kami iktikaf pada waktu malam saja? Boleh. Itu yang kita termampu. Pak Ustaz, kami tidak boleh buat 10 hari lah. Hanya mampu buat 3 hari saja. Boleh. Cuma ada namanya iktikaf siang. Kita masuk sebelum subuh, keluar nanti habis maghrib. Itu iktikaf siang. Kalau iktikaf malam, masuk sebelum maghrib, keluar habis subuh. Begitu lebih kurang penjelasan yang Ustaz sebut. Apalagi ada satu kaedah dalam agama. Sangat cantik. Ma la yudrak kulluh la yutrak julluh. Siapa yang tidak mampu buat semuanya, jangan pula kamu tinggal semuanya. Ma la yudrak kulluh la yutrak julluh. Apa yang kamu tak mampu buat semuanya, sama dengan bab iktikaf, semuanya tak mampu, jangan pula tinggalkan semua. Maksudnya, sekali lagi, buatlah semampu yang boleh. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang selama ini tak pernah iktikaf, iktikaflah pada tahun ini. Tak kira berapa yang kita termampu. Lihat muka surat 45, hukum iktikaf. Hukum iktikaf hanya sunat. Mustahab. Hukum iktikaf adalah sunat atau mustahab sahaja, kecuali jika seseorang itu bernazar. Maka hukumnya menjadi wajib. Umpamanya anak kita sakit, sudah 2-3 bulan, koma. Lalu kata ibu atau ayah, kalau anak saya sadar kembali, saya bernazar akan iktikaf dalam Ramadan nanti, selama 3 hari. Dengan izin Allah sembuh. Nah, nazar yang 3 hari itu wajib dilaksanakan. Itu namanya iktikaf nazar. Sebab definisi nazar, sesuatu yang pada asalnya tidak wajib. Jika dia sebut dan niat, jika itu saya perolehi, saya akan iktikaf sekian hari. Saya akan sedekah dalam jumlah sekian. Dan, itu namanya nazar. Hukumnya jadi wajib. Bila apa yang kita hajatkan terpenuhi. Fadilat iktikaf. Apa kelebihan iktikaf? Kelebihan iktikaf sangat besar. Kelebihan atau fadilat iktikaf sangat besar. Terutama pada 10 Ramadan yang terakhir. Ustaz tidak sebut ya, iktikaf hanya boleh dalam bulan Ramadan. Ustaz juga tidak sebut iktikaf hanya boleh dilakukan pada 10 Ramadan terakhir. No. Iktikaf dibolehkan sepanjang tahun. Cuma kita tidak mengatakan yang paling afdal. Tidaklah dalam bulan Ramadan. Dan lebih-lebih lagi afdal itu pada 10 Ramadan yang terakhir. Itu saja. Mengapa 10 Ramadan terakhir yang paling afdal? Karena Nabi ada sebut, jika kamu ingin mendapat Lailatul Qadar, carilah dia pada 10 Ramadan yang terakhir. Itu saja.
tentang keumuman iktikaf itu tidak hanya dalam Ramadan tapi juga boleh pada hari-hari yang lain. Ini hadisnya. Man i'takafa yawman ibtigha'a wajhillahi ta'ala ja'alallahu bainahu wa bainan nari salasa khanadiq kullu khandaqin ab'ad ma bainal khafiqain. Hadis riwayat At-Tabarani, sanadnya hasan. Barang siapa yang iktikaf satu hari semata-mata mengharap keredaan Allah, niscaya Allah jadikan jarak antara dia dengan api neraka sejauh 3 parit, dan tiap-tiap parit jaraknya adalah lebih jauh dari jarak 2 mata angin timur dan barat. Allahu Akbar. Begitu kelebihan iktikaf. Nabi tak sebut pun mesti dalam bulan Ramadan. Itu maksudnya. Nah, bila ditanya apa hikmah iktikaf, Pak Ustaz? Untuk menjernihkan jiwa dan membina kekuatan untuk menghadapi kehidupan masa depan yang lebih baik. Dalam iktikaf kita banyak merenung terhadap dosa-dosa masa silam. Dalam iktikaf kita mengadu kepada Allah. Yang kedua, Ramadan merupakan sebuah ujian daripada Allah. Maka iktikaf pada 10 Ramadan yang terakhir merupakan kemuncak ujian atas umat Islam. Kemuncak. Allah nak uji. Apakah 10 Ramadan terakhir sibuk dengan membuat persiapan kuih-muih hari raya? Renovasi rumah, cat rumah, sampai jangankan qiyam Ramadan, puasa Ramadan siangnya pun akhirnya tak puasa. Letakkan diri anda dalam kelompok yang mana satu? Yang bersungguh-sungguh ke untuk mendapat ganjaran, atau bersungguh-sungguh untuk mendapat hari raya yang hebat sampai tidak berpuasa siangnya, tidak qiyam Ramadan pada malamnya, sebagaimana yang dilakukan oleh setengah-setengah kawasan? Apa dia, Pak Ustaz? Semua kita tahu. 10 Ramadan yang pertama penuh sampai tak muat surau masjid, sampai di luar. 10 Ramadan yang di tengah tinggal dalam masjid saja. Kadang-kadang tinggal setengah. 10 Ramadan yang terakhir yang tadinya sampai 30 saf, 10 Ramadan terakhir tinggal 3 saf saja yang tarawih witir. Ini realiti. Ini fakta. Mudah-mudahan kita yang mendengar ceramah ini tidak jadi insan seperti itu. Ingat selalu pesan Nabi. Idza qumta ila salah fasalli salata muwaddi' atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kamu sedang salat, anggaplah salat yang sedang kamu lakukan itu adalah salat selamat tinggal. Salat al-muwaddi'. Kalau kita pernah dengar ada istilah tawaf wida', kan membawa makna tawaf selamat tinggal karena akan meninggalkan Mekah. Itu sebabnya haji Nabi Muhammad yang hanya sekali dikatakan haji wida' atau haji wada'. Kedua-duanya boleh. Kata Nabi, bila anda sedang salat, anggaplah salat itu salat yang terakhir.
Kalau kita anggap satu-satu ibadat yang kita sedang lakukan, itulah ibadat yang terakhir, betul tak kita akan lakukan ibadat itu sesempurna mungkin? Kiaskanlah, apabila Anda sedang berada di Mekah untuk umrah, anggaplah itu last umrah bagimu. Bila panjang umur dapat lagi, alhamdulillah. Tapi bila kita anggap itulah umrah yang terakhir, kita akan lakukan umrah itu sesempurna mungkin. Begitu juga kalau kita dapat nanti bulan Ramadan nih, yang tinggal hanya beberapa hari. Anggaplah Ramadan kali ini, Ramadan yang terakhir. Tidak ada satu jaminan kita dapat jumpa Ramadan akan datang. Jangankan Ramadan akan datang, next year, Ramadan yang tinggal hanya 12-13 hari pun tak pasti. Mungkin kita meninggal dunia petang nanti, atau sebentar lagi, atau 5 hari lagi, atau malam Ramadan kita meninggal. Allah saja yang tahu. Itu maksudnya. Salli salatal muwaddi'ah. Salatlah kamu. Seolah-olah itulah salat selamat tinggal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berusaha untuk mendapat fadilat Lailatul Qadar menurut sunnah Nabi, terutama pada malam-malamnya yang ganjil. Nabi ada sebut, Lailatul Qadar akan turun pada 10 Ramadan yang terakhir. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, pada 10 Ramadan yang terakhir itu, malam-malam mananya yang paling besar kemungkinan Lailatul Qadar akan turun?" Kata Nabi, "Usahakan cari pada malam-malam ganjilnya. Malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, malam 29. Nabi sebut. Sahabat tadi bertanya lagi, "Ya Rasulullah, malam-malam ganjil yang mana satu yang kami perlu usahakan sungguh-sungguh?" Besar kemungkinan malam itu Lailatul Qadar. Nabi sempat jawab, "Utamakan malam 27. Sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, di malam 27 itu kira-kira jam berapa ya Lailatul Qadar itu akan turun?" Nabi SAW tidak mau jawab. Rupanya demikianlah sikap manusia. Bukan sekarang saja, dulu-dulu lagi. Pemalas. Mencari kelebihan. Sebab barangkali Nabi terbayang bila ditanya kali yang terakhir jam berapa di malam 27 itu, lalu Nabi jawab, barangkali dia akan pasang alam. Kalau Nabi kata jam 3 saya dia bangun. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz, 10 Ramadan terakhir itu, hidupkan malam-malamnya, tak kira malam ganjil ke atau malam genap. Sebab bila kita lakukan itu, lillahi ta'ala, andai kata tak dapat pun, qiyam kita setiap malam, malam genap ke malam ganjil, tak akan sia-sia. Pasti akan mendapat ganjaran daripada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira sampai di sini dulu, sebab banyak lagi
pembahasan tentang i'tikaf ini. Kita bercadang sebelum kita menemui Ramadan, bab atau buku ini dapat kita tamatkan. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu pembahasan tentang qiyam Ramadan dan i'tikaf 10 Ramadan terakhir. Kita berpindah untuk menjawab beberapa soalan jemaah. InsyaAllah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Soalan yang terkumpul pada Ustaz ada 5. Ustaz harap para jemaah tolong fokus sebab Ustaz tak mampu menjawab terlalu panjang mengingat masa. 5 ini pun dah cukup banyak. Pertama sekali, pertanyaan tentang sahur. Kepada Ustaz dikirim satu video dalam durasi 4 ke 5 minit. Ustaz berkenaan menyebut tentang makna sahur. Apa yang patut kita lakukan ketika sahur? Apa yang disebut oleh Ustaz tersebut ada benarnya. Cuma di sini ada pertanyaan dari jemaah. Apakah kelebihan sahur tersebut hanya terbatas dalam bulan Ramadan saja atau juga di luar Ramadan? Itu pertanyaannya. Hadirin dan hadirat. Pertama sekali Ustaz ingin jelaskan sahur dia adalah nama timing, bukan nama makan. Coba jika kita makan pada timing itu namanya makan sahur. Ustaz dah jelaskan sebelum ini, bahasa Arab dengan bahasa Inggeris lebih dekat berbanding bahasa Arab dengan bahasa Melayu. Malam dalam bahasa Arab dapat dibagi kepada 3. Kalau kita di kawasan Khatulistiwa, malam dan siang hampir seimbang, 12 jam, 12 jam. Lebih kurang. Kalau 12 jam dibagi 3, maknanya 4 jam, 4 jam, 4 jam. 4 jam pertama dari terbenam matahari, dalam bahasa Arab disebut dengan masaan, evening. Evening. 4 jam yang di tengah, namanya nisful lail, tengah malam, midnight. Dan 4 jam terakhir hingga azan subuh, namanya dawn. Kalau tak salah, maaf kalau pronunciation-nya tidak begitu tepat, D-A-W-N. Yang dalam bahasa Arab itu namanya sahur. Ditinjau dari sudut lain, sahur ada kaitannya dengan sihir. Sebab apabila seseorang ingin menyihir orang lain, dia akan cari pada waktu
sasarannya sedang leka, yang sedang tidur, nyenyak. Itu yang dia pilih. Tukang-tukang sihir pilih. Sebab orang itu sedang tidur nyenyak. Tapi insya Allah seseorang akan terhindar daripada sihir yang dikirim. Andai kata sebelum tidur lagi dia sudah doa. Bismillahi ahya wa amut. Ya Allah, dengan namamu aku hidup dan aku mati. Baca ayatul kursi, baca 3 qul. Yang kata Nabi, bila itu dibaca, kamu dijamin tidak akan dapat digoda oleh syaitan. Kamu tidak akan dapat diserang oleh syaitan. Sihir itu kan kerja syaitan, kerjasama manusia jahat dengan syaitan. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Az-Zariyat antara lain, kalau tidak salah ayat 17-18, wabil ashari hum yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka banyak minta ampun pada Allah. Wabil ashar, kata-kata sahur juga. Bukan jam 10. Bukan jam 12, bukan jam 1. Sebagaimana kita sebut tadi, sahur itu adalah 4 jam terakhir sebelum menjelang subuh atau menjelang subuh. Kalau subuh jam 6.15 hari ini, jam berapa? 3, 4, 5, 6. Bermula jam 3 itu insya Allah dah mulalah masa sahur. Dan hendaknya makan sahur setelah jam 3. Jangan makan sahur jam 12. Itu namanya makan nisful lail. Jangan makan pada 4 jam yang pertama. Itu barangkali namanya dinner. Pastikan. Apalagi kita tahu sahurnya Nabi berakhir sekitar 50 ayat Quran dibaca. Lalu azan subuh. Sahurlah. Jam 5 suku, jam 5:30, lebih kurang 45 minit atau setengah jam sebelum azan. Itu yang paling afdal. Sebagaimana sahurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi menjawab pertanyaan, kelebihan sahur ini yang Ustaz sebut tadi itu nama timing, bukan nama makan. Kelebihannya bukan hanya dalam bulan Ramadan, tapi juga di luar bulan Ramadan. Namun demikian kita tidak nafikan masa sahur di dalam bulan Ramadan adalah lebih afdal berbanding masa-masa sahur di luar bulan Ramadan. Banyak-banyaklah minta ampun pada Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Anfal ayat yang ke-33, apa kata Allah? Kami tidak akan timpakan azab ke atas mereka, sedangkan engkau, hai Muhammad, berada di tengah-tengah mereka. Dan kami juga tidak akan azab mereka jika mereka selalu beristighfar. Ulama hadis atau ulama tafsir menyebut, berdasarkan ayat itu, Al-Anfal ayat 33, bala tidak akan diturunkan selagi Nabi Muhammad ada di tengah-tengah kita. Yang kedua, jika Nabi Muhammad sudah tidak ada, dah wafat, cara untuk menghindarkan
musibah, bencana, agar jangan diturunkan. Banyak-banyak istighfar. Allahu Akbar. Okey. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, pada zaman silam saya banyak tinggalkan puasa. Maklum, masa itu masa masih muda, kadang-kadang curi-curi, tidak berpuasa, buat-buat alasan. Sekarang saya sudah insaf, Pak Ustaz. Boleh tak sekarang saya puasa Senin Kamis dengan niat ganti? Sebab saya tak dapat pastikan berapa jumlah bilangan hari yang saya tinggalkan. Banyak. Kalau usaha yang saya boleh buat sekarang ini setelah insaf, tobat, ingat ya, puasa tak sama dengan salat. Salat ada yang berpendapat tak payah diqada. Ada yang berpendapat hendaklah diqada. Ustaz cenderung tak payah diqada. Tobat saja. Itu bab salat. Lihat ayat 69, lihat ayat 5, 9 dan 60 surat Maryam. Orang-orang yang mengikuti hawa nafsu suka meninggalkan salat, mereka akan ditimpa kesesatan, kecuali mereka yang bertobat, mereka yang beriman, dan mereka yang beramal saleh. Kami sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Itu di antara dalil yang digunakan oleh para ulama. Tapi kalau andai kata ingin qada juga, silakan kalau mampu. Tapi mustahak tobat dulu. Apalagi ada hadis yang mengatakan kekurangan salat fardu itu boleh cover dengan banyak-banyak salat sunat. Okey, berbalik kepada puasa. Puasa tidak ada khilaf. Dia mesti diqada. Malah qadanya karena dah bertahun-tahun perlu diikuti dengan fidyah. Lalu pertanyaan, boleh tak sekarang saya puasa Senin Kamis niat bayar yang qada? Selain itu juga saya bayar fidyah. Sekampit atau sepeket kepada markas tahfiz yang saya kenal setiap bulan. Saya juga ajak anak-anak buat demikian. Untuk cover kekurangan puasa suami yang telah meninggal dunia. Bagi pandangan Ustaz ini sangat bagus. Boleh. Senin Kamis daripada niat sunat, sedangkan kita merasa banyak puasa yang dulu kita tinggalkan. Niat terus. Hatta puasa hari putih. Niat qada. In the same time, amalan ingin satu goni beras beri ke markas tahfiz yang kita kenal, monthly, setiap bulan, juga sangat bagus. Ustaz setuju dengan cara itu. Dan bila ia dilakukan juga oleh anak-anak, dia boleh cover, boleh menutup kekurangan-kekurangan puasa yang dilakukan oleh suami. Allah yarham. Sebab Nabi bersabda, siapa meninggalkan puasa lalu meninggal dunia, hendaklah berpuasa bagi pihaknya ahli warisnya. Yes, itu dalilnya. Wallahu a'lam. Boleh teruskan. Pak Ustaz, pertanyaan yang ketiga.
Apa hukum iqamah bagi yang salat berjamaah dan salat sendirian? Apakah ada tak bezanya antara iqamah laki-laki dan wanita? Sepengetahuan pembacaan Ustaz, sebelum salat ada azan dan qamat. Azan karena melibatkan suara yang lantang, dia khas untuk laki-laki sahaja. Setiap salat hendaklah ada azan dan qamat. Azan digalakkan hanya untuk lelaki. Perempuan tidak. Sebab dia melibatkan suara yang lantang. Ustaz tidak kata ya, suara wanita itu aurat. Tidak. Ulama berbeza pendapat. Tapi Ustaz cenderung suara wanita bukan aurat. Sebab Rasulullah selalu mendapat pertanyaan dari wanita. Kalaulah suara wanita itu aurat, Nabi tak boleh dengar. Tapi qamat, menurut pandangan Ustaz, sesuai dengan pembacaan Ustaz, digalakkan juga untuk wanita. Lebih-lebih lagi mereka yang salat berjamaah. Atau salat sendirian. Awali dengan qamat. Istilah iqamah, bahasa harian kita qamat ya. Asalnya iqamah. Dia ada fadilat tersendiri. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah pada suatu hari balik dari peperangan, terlalu letih. Bersama baginda Bilal bin Rabah. Baginda berpesan, Bilal, apabila engkau bangun nanti waktu subuh, tolong bangunkan aku ya. Aku rasa terlalu letih. Kata Bilal, baiklah ya Rasulullah. Pada paginya, terbit fajar, mereka tak bangun. Terbit matahari pun belum bangun. Lena. Sampai matahari dah duha. Mereka terbangun karena panasnya matahari. Nabi pula yang bangun dulu. Kalau kata Nabi, Bilal, bangun. Tidak dosa. Sebab Nabi ada sebut. Waktu salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Waktu salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun. Tapi bagi kita selaku umat itu boleh jadi pengajaran. Setelah baginda dan Bilal bersihkan badan, ambil wudu, Nabi suruh Bilal azan. Padahal di situ adalah padang pasir. Kalau mau difikirkan apa faedahnya padang pasir, tak ada orang. Tapi jangan kita berfikiran begitu. Azan dan qamat itu dianjurkan, tak kira di mana kita berada. Setelah azan oleh Bilal, Nabi sempat dan Bilal buat qabliyah subuh. Salat 2 rakaat sebelum subuh. Padahal ketika itu waktu duha. Tetap digalakkan. Nabi tak pernah tinggal buat qabliyah subuh walaupun beliau musafir. Berbeza dengan rawatib yang lain.
Setelah buat qabliyah subuh, baru mereka salat subuh berjamaah. Hendak menjelaskan bahawa qamat sebagaimana yang ditanya tadi, tidak hanya disuruh ketika salat berjamaah, tapi tidak ada larangan dari Nabi. Itu sebabnya Ustaz berpendapat untuk munfarid, orang yang salat sendirian, kalau perempuan munfaridah, juga sebaiknya qamat sebelum melakukan salat. Begitu juga Nabi ketika menjelaskan orang yang melakukan jamak takdim ke jamak takhir, setelah salat yang pertama berakhir, bermula salat jamak yang pertama, qamat. Selesai salat yang pertama, sebelum melakukan salat jamak yang kedua, qamat lebih dahulu, baru salat yang kedua. Nak menguatkan lagi kelebihan atau anjuran supaya kita melakukan iqamah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, soalan yang keempat. Ada seorang ustaz, saya tak mau namakan beliau, tapi kepada ustaz dikirim video. Saya tidak bermaksud nak mengaibkan ustaz tersebut, sebab beliau juga tuan guru saya. Beliau mendakwa beliau pernah melihat Rasulullah dalam keadaan jaga di depan Kaabah lagi, secara yaqazah. Yaqazah ni maknanya jelas dalam keadaan jaga, yaqazah, bukan dalam mimpi. Tentang melihat Rasulullah dalam mimpi ada hadisnya. Ada 40 hadis menyebut tentang kebarangkalian, kemungkinan melihat Rasul dalam mimpi. Tetapi melihat Rasul dalam keadaan jaga, ini bercanggah dengan ayat Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Al-Mu'minun ayat 15 dan 16. Summa innakum lamayitun, summa innakum ba'da dzalika lamayitun. Coba silakan lihat balik surat Al-Mu'minun. Surat Al-Mu'minun ayat yang betul 15 dan 16. Ustaz bacakan. Ayat Quran tak boleh kita agak-agak ya. Summa innakum ba'da dzalika lamayitun. Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Kemudian sesudah itu kamu bermula daripada nutfah, kemudian ada daging, kemudian ada tulang, kemudian kamu lahir, kemudian kanak-kanak, dewasa, kamu meninggal dunia. Kemudian sesudah itu sesungguhnya kamu sekalian benar-benar akan mati. Nih, setiap manusia akan mati. Yes, itu ayat 15. Lalu apa kata Allah setelah itu? Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Kemudian sesungguhnya kamu sekalian akan dibangkitkan dari kuburmu
pada hari kiamat. Setelah kamu hidup di dunia ini, kamu akan mati. Masuk kubur. Kemudian apa kata Allah? Kemudian setelah kamu mati, kamu akan dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat. Kata ulama tafsir, tidak ada kebangkitan sebelum kiamat. Kita dah belajar di buku Akidah jilid 1. Alam kubur itu dipanggil alam barzakh. Barzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Barzakh maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Kita tinggalkan alam sebelum kubur, namanya alam dunia. Di sini barzakh lagi. Kita berada di tengah-tengah. Begitu berakhir alam dunia, kita masuk alam barzakh. Ini dia alam barzakh. Setelah berada di alam kubur atau alam barzakh, tidak balik lagi ke alam dunia, tak boleh. Sebab ini barzakh, tembok yang tak boleh ditembusi. Ketika berada di alam barzakh juga tidak boleh menuju alam akhirat. Ini tembok lagi. Sebab akhirat itu bermula dari kiamat. Itu sebabnya kita berada di alam barzakh. Sebenarnya transit saja. Sementara saja. Tinggalkan alam dunia, kita berada di alam barzakh. Nak masuk alam akhirat tak boleh. Sebab akhirat bermula bila kiamat. Jadi pandangan setengah-setengah orang. Jangankan jumpa Rasul secara jaga, mendakwa roh mak bapa atau nenek balik lagi ke dunia, tengok anak cucu, itu pun mengarut fahaman sesat berdasarkan ayat 15 dan 16 dari surat. Bila kamu dah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Walaupun yang bercakap itu ustaz yang cukup terkenal, tolong, walaupun kita orang awam, jadikan Quran sebagai pegangan. Andai kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh bangkit balik secara jaga, tolong fikir. Bagus tak kalau baginda bangkit ketika cucu kesayangannya Hussein dibunuh oleh Yazid di Karbala? Cucu kesayangan Sayyidina Hussein dibunuh. Bukankah ketika itu sewajarnya Nabi bangkit untuk menghalang pembunuhan? Tapi tidak terjadi. Semua kepercayaan macam itu, ini yang dipanggil dengan khurafat. Hati-hati ambil selok belok agama dari orang berkenaan. Ustaz tak mau sebut nama orang-orang tertentu, tapi Ustaz ingin sebut secara umum. Berapa banyak, bukan Ustaz berkenaan saja, yang mendakwa jumpa Nabi dalam keadaan jaga, itu semua mengarut. Okey, yang terakhir, Pak Ustaz, ada satu pertanyaan yang terakhir. Ustaz ada sebut dalam pelajaran yang lalu bahawa transfusi darah boleh membatalkan puasa. Transfusi darah. Macam mana Pak Ustaz?
Begitu pandangan ulama fiqh. Bila sakit, jangan berpuasa. Tak dosa. Ayat 184 dari surat Al-Baqarah. وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Siapa di antara kamu yang sakit atau musafir, boleh tidak berpuasa, ganti saja pada hari yang lain. Ada kemudahan daripada Islam. Al-Quran lagi, Allah yang sebut. Tetapi pertanyaannya, kalau okeylah saya akur Pak Ustaz, kalau itu boleh membatalkan puasa, transfusi darah, pemindahan darah. Bagaimana dengan ambil darah? Hanya satu sedikit saja, satu tiup atau dua tiup. Yang itu tak menjadi masalah. Itu tidak sampai membatalkan puasa. Tidak. Ini saja jawaban yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pelajaran kami pada pagi ini tentang qiyam Ramadan, juga tentang i'tikaf 10 Ramadan terakhir. Sekarang kami semakin faham ya Allah, begitu besar dan banyaknya fadilat kelebihan qiyam Ramadan dan i'tikaf. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan ya Allah dan kesehatan. Tak kira di mana kami sedang berada, untuk berpuasa pada siangnya, qiyam pada malamnya, supaya kami layak mendapat ganjaran yang berlipat ganda dari sisi-Mu. Ya Allah, sesuai dengan saranan dari Nabi-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang apabila kami sedang salat, hendaklah anggap salat itu sebagai salat selamat tinggal. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan untuk menganggap apa saja yang kami lakukan, apakah itu umrah, apakah itu puasa, kami anggap umrah dan puasa itu sebagai umrah dan puasa yang terakhir buat kami. Yang tentu saja kesan positifnya kami akan lakukan ketika puasa dan umrah sesempurna mungkin, bukan saja menjaga rukun syaratnya, tapi juga adab-adabnya. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan husnul khatimah dan jangan sebaliknya. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Sya'ban ini, dan panjangkanlah usia kami sehingga dapat menemui bulan berkat bulan Ramadan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.